Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv yuav coj peb mus hais tias peb yuav mus kho, mus tiv rau tus laus saib, tsis yog tiv rau me nyuam yaus saib no na. Es yog tias leej twg ho tsis paub los mus ua thiab los mus kho thiab no los nrog kuv mus kho ua ke na. Nyob rau hnub no kuv kuj tso tau ib daim ces kuv tsis tau mus kho thiab yom, ces kuj muaj ob peb tug phooj ywg los kuj hais tias kuv twb ua YouTube thiab, yog li ntawd kuv puas yuav paub thiab no yom, yog kuv paub ces kom kuv pab qhia thiab no yom. Ces nej ntsia raws li qhov uas kuv tus mus khiav ntawm no na yom, tus mus los yog tias tus lub xos khiav khiav, nej pom khiav ntawm no na, saib kuv tus lub xos no nws khiav li cas ces nej mus saib raws li ntawd na. Ces suav txij ntawm no mus ces peb mus saib qhov nim no peb tso lawm yom. Yog li tus yaj li yam li uas peb tso nyob rau tshooj uas YouTube no xav yom, peb tso rau tshooj YouTube no na. Ces xa nyas qeeb qeeb ntsis thiab ces ua siab ntev tos na. Xa nyas qeeb zog lawm, ua siab ntev tos. Pab no peb tso rau tshooj YouTube no yom, piv txwv yam li kuv tshooj uas YouTube no yom, ces kuv mus tso uas no nyob npeej li, kuv tso daim uas video no na, kuv ob npeej li no, kuv qhia kiag yom, hais tias kuv mus tso daim video twg xav na yom, nyob li uas kuv zaj no na yom. Li zaj no los zaj twg los kav chaw na yom. Nyob ntawm nej na, nej tso nej zaj zoo li cas los kav liam nej na, tab sis nyob ntawm kuv ces kuv tso li no na yom. Ces kuv tso zaj no ces hais tias xov xwm yom, xov xwm kub, vas thib uas 26 lub 6 hli xyoo 2020 yom. Ces yog li ntawd peb thaum peb tso ces peb sau peb lub npe rau no na, peb lub npe xov xwm no seb yog li cas, qhov peb ab tib npaim no ces seb ab tib npaim tas li cas yom. Ces qhov ntawm no ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, hais qhia ncaj qha rau nej tias nej txhob muab tso tias npoj xab des no yom, npoj xab des no ces yog li nws piv txwv yog cov twb subscribe rau koj ces nws thiaj pom xwb na. Ho qhov qab no ces koj tso tias no xuaj nrais no ces nws tso tias koj tib leeg pom lawm xwb os, ces koj tsum tso tias xa tha la nab no na, tso tias xa tha la nab ces koj tiv xa tha la nab rau yom. Npaj no koj tiv xa tha la nab no tag ces koj pais kov rau saum tus lub xos khiav saum no, saum qhov tias upload no yom. Ces peb mus kov rau sab xis uas yog upload puag saum tus lub xos khiav saum no na. Tab sis kuv twb tso lawm ces kuv yuav tsis tso lawm, kuv yuav mus qhia li ntawd lawm xwb. Ces peb tawm lawm xwb yom. Peb tawm lawm xwb na. Ces peb thim rov qab xwb yom. Ces txuas ntxiv ntawd no yom, ces peb yuav nkag ua nim no ntawm no mas nws muaj ob lub vib thi kho na, ob vib thi kho ces kuv yuav kho vib thi uas nim no vib thi ib, vib thi ib mas nws kho rau lub uas YouTube Studio no na, lub uas YouTube Studio no na. Ces lub vib thi thib ob ces nws qhia rau ntawm no na. Tab sis ob qho no mas yooj yim yam nkaus, yooj yim yam nkaus ces kuv raws li qhov kuv qhia ces kuv yuav mus qhia rau hauv lub Google los yog lub Google no na yom. Ces peb sawv daws sib coj qab mus saib thiab seb kuv yuav mus kho li cas rau li cas na yom. Es leej twg ho tsis tau paub lawm no los ho los saib kuv qhov video no thiab. Ho yog tias leej twg ho paub lawm no los tsis tas los saib los zoo cas na. Ces peb mus kiag rau hauv yom. Thaum xub nws tsis tawm zoo li no, ces peb mus ua ko taw kiag tom hauv paus tuaj yom, ces nej thiaj yuav paub yom. Ces peb nkag mus rau hauv lub Google no na, ces peb nkag mus rau hauv no yom. Ces peb mus ntaus, tiag yog peb tsis tau muaj ob lub YouTube liab liab uas hauv qab nej pom ob lub YouTube liab liab kuv tus lub xos nws khiav no na, tsis tau muaj lub YouTube no ces peb mus ntaus rau qhov no tias YouTube no na, peb mus ntaus tias YouTube. YouTube no na. Ces YouTube daim qhov no yom, ces raws li kab uas nej pom nyob rau puag saum, saum xub thawj saum no na, kab YouTube daim qhov no na, YouTube daim qhov saum no na, ces peb pais yom. Pab no ces peb pais lawm. Ces pab no ces peb nias tias pais lawm xwb na yom. Ces peb nias puag qab puag nim no, puag qab puag no na, puag qhov nej pom tus lus, peb nias rau kab uas kab no tas na yom. Peb tib taum rau na, peb tib taum rau ces peb toj puag qab uas sab xis nyob rau puag no tias pais no na yom, ces peb teg rau yom, ces nws pais lawm xwb na. Ces nws zoo li no los, ces peb mam li sib sau qab saib na, seb zoo li cas tawm li cas los rau peb na yom. Ces thaum no ces Nyob rau yog tias koj muaj tsawg tus npas xis no ces nyob rau koj yuav pauv koj tus npas xis ces pauv ntawm no na. Koj twb pom kuv tus mus nws khiav ntawd na yom. Ces koj mus tau koj tus npas xis no yom. Kuv mas yog li yog tias piv txwv yom, kuv siv ntau ntau tus Gmail na, ces nws yuav muaj li ob tug no Gmail rau koj xaiv yom. Ces tus thib ib ces yog koj siv tus no ces koj tsum tau nkag tus no mus xwb, mus kho tus no txoj video na. Ho tus thib ob ces, qhov thib ob ces yog koj siv tus hauv no, koj mus kho tus hauv no daim video no ces koj yuav tsum tau mus hauv no mus kho no na. Ces kuv siv mus kho rau tus tias Foom Has Gmail saum no yom. Ua siab ntev na, xav nyas muaj ntsis qeeb thiab. Ces peb mus taus rau ntawm uas nej ntsia ntsoov kuv tus lub xom uas nws khiav khiav no na. Ces taus tus lub liab liab, lub liab liab uas tus lub xom mus nres saud na. Ces npaj no ces peb swb los qab zog no, ces peb los tiv rau ntawm qhov no na. Qhov no, qhov no tus lub xom nws khiav lub hu plaub ceg no na. Ces tib taus rau yom, npaj no ces nws tawm no los lawm, ces peb yuav tsum tau tos kab no na. Kab no khiav kom tuaj mus nto rau puag tom no na. Ces npaj no nws tawm qhov tshiab tuaj peb thiaj los paub ua. Npaj no ces peb tos kom nws tawm tuaj na yom. Ces leej twg ho tsis tau paub ntawd los saib, ho twb paub lawm no los tsis los saib los tsis ua li cas na. Rau qhov tias muaj ob peb tug cov lawv tsis tau paub YouTube thiab ces lawv kuj nug nug kuv thiab ces hais tias kuv twb ua ntej los lawm, ua ntej lawm ces kuv mus tso li cas rau li cas thiab ces kuv ua ib qho video no rau lawv thiaj li tau saib no na. Ces peb mus nyiam rau puag tom tus lub xom uas nej pom khiav tom no na, tus lub xom tom no na. Nej thiaj yeej pom yom. Ces nyiam rau ntawm peb tus npas xis los peb lub taub hau neeg uas qhov nej pom tom no na, qhov nej pom puag tom no na, ntawm lub taub hau neeg los qhov kuv tso tus lub xom nti no na. Ces peb teb taus rau yom. Ces nws tawm no tuaj, nws tawm ib co ntawv ntau ntau li no tuaj na. Ces peb mus tawm rau kab thib ib, peb tus npas xis tus Gmail yom, peb tus Gmail yog tus no na. Ces peb mus rau qhov tias npas xis khoom thab yom. Ces peb mus rau ntawm qhov kab thib ib no na, tus lub xom nres no tus kab thib ib kiag no na. Ces peb rau rau lawm yom, ces ua siab ntev tos na. Thaum nws tawm tawm li no tuaj lawm yom, ces peb yuav tsum tau mus kov rau ntawm uas sab xis uas tus lub xom khiav nej pom no los sab tom no na. Kab ntsuab ntsuab uas kuv tso tus lub xom nres nkaus no ntag. Ces peb nias kiag rau hauv yom. Hauv li me ntsis qeeb ces ua siab ntev tos. Yom, ces thaum zoo li no lawm na, ces peb rub kiag kom loj loj no yom. Peb rub kom loj loj no na, ces peb nyias kiag rau ntawm qhov tias phub subscribe yom, tias phub tiv tas na yom. 383 subscribe los tias phub tiv tas ntawm no na yom. Ho npaj no na, yog yus cov view na, koj cov view no ces yuav tsum yog nto ntawm 80 phav tawm mas thiaj li, koj thiaj li phaj koj tus YouTube na, ces xuab moos no thiaj li nto 4000 xuab moos. Ces npaj no ces peb mus nias rau ntawm no yom, peb mus nias rau ntawm qhov no na. Ces peb nias kiag rau saib zoo li cas na. Ces peb thawb. Au, ces peb nyias rau tag lawm ces peb tsum tau tos na. Peb nyias tau tas ces peb tos saib nws tawm li cas txuas ntxiv yom. Tej zaum nyias tsis tau like, nyias like lawm yom. Ces peb tsum tau ua siab ntev na, ua siab ntev tos na yom. Thaum pom li no na yom, thaum pom li no ces nej txhob ua siab deb thiab nej txhob xav li cas thiab yom. YouTube ces yeej mus pom zoo li no na, tsoom phooj ywg sawv daws. Ces nej mus nias rau tus lub xom khiav no na yom. Tej zaum me zog tej tsis pom yom, ces peb kuv rub kom loj zog tso na. Tej no na, kab thib ib ces tsis yog, tus saum no mas koj tus Gmail na. Ces npaj no ces kab no ces nws tawm li qhov nej tau pom tom no los, nws tawm li qhov nej pom tom no xwb na. Ces npaj no ces koj mus rau rau kab thib ob no na, kab video no na. Ces video no ces peb mus nias rau, peb mus nias rau kiag na, ntawm tus lub xom nres nkaus ntawd na. Ces peb mus nias rau ntawm tus lub xom nres ntawm no na yom. Peb nias no na yom, ces twb liab liab rau na yom. Ces peb tos na. Npaj no ces nws video no yom, ces kuv yuav mus kho rau zaj no yom. Rub kom zem yom, peb thiaj pom yom. Kuv yuav mus kho nyob rau zaj no na yom, zaj pas tas kuv hais tias kuv yuav mus tso na yom. Kuv twb tso, kuv twb sau kab ntawd hais tias nim no xov xwm kub heev thaum yom, vas thib 26 lub 6 hli 2020 no na. Ces npaj no ces peb mus nias rau peb zaj video ntawd yom, peb nias rau na. Ces nws tawm zoo li no los yom. Ces peb ua siab ntev tos ib pliag zog xav nyam kab keeb thiab. Ces npaj no ces peb mus tau rau ntawm tus npiv, rub kom loj loj peb sawv daws thiaj pom ua ke yom. Ntawm tus npiv ntawm no na. Ces peb nias rau ces peb zaj video no ces nws yuav ua kab dub tsawv tsis zoo li cov qab no. Ces peb nias rau ntawm no na. Peb nias rau ntawm tus npiv no na, tus xaum no na. Ces peb ua siab ntev tos na, nws yuav tawm los rau peb ntawd na. Yuav tsum tau siab ntev tos thiab yom. Dab tsi los yuav tsum tau siab ntev thiab, xam nyam kab keeb na, ces yuav tsum tau siab ntev thiab. Ces thaum no yom, ces yog koj yuav mus pauv tej no na yom, ces koj mus pauv li cas los tau tas na. Koj yuav mus pauv koj cov ntawv uas nim no koj sau no yom, koj yuav mus pauv los koj pauv tau tas na. Yog tias koj pauv ces koj cia nias kiag no rau na. Ces koj nias no ces koj yuav pauv li cas ces koj cia mus pauv tsuag tsuag rau na yom. Tab sis kuv tsis pauv lawm na. Ces kuv tsis pauv ces kuv yuav no xwb, nyob hauv qab no ab teb npais no los yog koj yuav pauv no ces koj mus pauv rau tam sim no ces koj mus sau li cas txuas ntxiv rau ces koj mus sau tsuag tsuag rau xwb. Tab sis kuv tsis sau lawm yom, kuv tsis sau lawm ces kuv yuav mus tiv rau puag qhov no, yuav mus saib daim duab no. Qhov no mas koj mus kho duab na. Nyob rau ntawm vib thi no, vib thi uas koj tau pom no na, vib thi no ces yog koj tau pom kuv tus lub xov khiav ntawm no na. Ces yog tias koj tsis nyiam daim duab no no ces uas nim no koj mus kho lwm daim rau no ces koj yuav tsum tau mus nkag rau hauv lub no. Koj nkag rau hauv lub no ces koj nkag mus rau hauv ces nws yuav tawm ib co duab ntau ntau rau koj na. Ces koj nkag mus yom, sim nkag mus ib zaug rau sawv daws saib thiab yom. Ces koj mus rau puag tom lub tom qab tom no na, tom koj tus lub xov, tom kuv tus lub xov khiav tom no na. Nej txhua lub YouTube mas yeej yuav tsum muaj li no li. Ces thaum no tawm tuaj na yom, ces nyob li uas koj yuav mus kho rau daim duab rau yom, ces koj yuav mus tsum tau mus swb, thaum no mas nws nyob li no na puas yog? Ces koj tsum tau muab kab ntawv no swb lawm puag saud na, ces swb no los saud yom. Ces tsuas tias ntawm qhov tus lub xov nws khiav uas ntis lub dub dub no na, tus lub xov nws khiav qhov zoo li peb lub kheej duab no na. Ces npaj no ces kuv qhov cas tes lawm yom, kuv qhov cas ntawm lub xov tooj no tes lawm na, ces tej zaum kuv yuav uas nim no mus ua tsis laib thiab. Ces kuv nyuaj lwaj xwb yom. Ces ib yam li peb tsis mus ua tod los tau na, peb ua ntawm no yom, nyob li peb nyiam daim no yom, peb daim duab peb kho tau na. Peb nyiam peb daim duab no uas peb kho tau ces peb mus tiv rau yom. Ces nws yuav tawm li no los na yom. Nws yuav tawm li ntawm no los na yom. Nws yuav tawm li no los na yom. Nws yuav tawm li qhov uas nej pom ntawm no qhov kuv tus lub xov nws khiav no na. Tab sis mas qhov no mas kuv tsis mam tiv rau, kuv tsis yuav no ces kuv mus yuav li qhov kuv twb kho ntawd xwb, kuv yuav li qhov no xwb na. Ces npaj no ces peb txav los hauv qab no ntxiv thiab na, peb txav los hauv qab no ntxiv thiab, muab rub kom me yom. Tej qhov no mas nws yeej tib qho xwb, ces peb muab txav los hauv qab no ntxiv ces qhov no ces me zog tej peb tsis pom yom. Ces peb npaj no ces peb los ces peb los rau qhov no na. Ces nws yuav sau tias me liau, man xab xa lab, xa lab dej nuaib no ces nws tias yog koj xab koj tus YouTube no tso rau me nyuam yaus saib xwb na yom. Ces koj tiv rau kab thib ib saud, ho kab thib ob no ces nws tias npoj mam xaib, tias mam npoj xaib, npoj daib thwj xab mas xa lab dej nuaib. Ces koj cov video ntawd koj tsis tau xab los rau me nyuam yaus saib xwb yom, koj tsum xab los rau cov neeg laus saib lawm xwb no ces tias koj yuav tsum rau rau kab tias npoj mej no ces koj tiv li dub dub li kuv tiv no na, koj tiv dub dub rau na. Koj teg rau taum kiag dub dub rau na. Ces hauv qab hauv no na yom, hauv qab hauv no na ces peb mus nias rau ntawm qhov tus lub ua ntse no, hauv no mas tseem tshuav ib qho no na. Ces peb tau no yom, npaj no ces nws yuav tawm li no thiab, nws yuav tias me liau video khoom than xaib xab phaj tej phu xum xwb a nyub kawm 18 pi, thwm 18 pi no yom. Ces npaj no ces nws tias kom nws cov video ntawd ces yuav tsum yog cov txij li 18 xyoo nqis rov qab rau hauv xwb os, ces tso me nyuam yaus saib xwb na. Thaum no na, ces npaj no ces peb tso rau kab tias hauv qab hauv no na, tso rau qab hauv qab hauv no, thiab yog kab hauv qab no na, kab hauv nej pom no na, kab no na. Ces ob khob no ces tsis tas li koj tso kab twg los tau yom, nyob ntawm koj tus kheej, ho nyob ntawm kuv ces kuv yuav tso rau kab hauv qab no. Yog thaum peb taum li no laib lawm yom, peb taum li no laib lawm ces npaj no ces peb ua nim no yuav los mus tiv rau na. Npaj no ces peb yuav los mus tiv rau yom, peb mus muab qhov no ua no kom ploj yom. Ces npaj no ces peb swb kom me me zog. Ces tom qab ntawd peb txaus siab peb daim duab uas yog peb kho tseg ntawd na yom, peb txaus siab peb daim duab peb kho tseg ntawd lawm ces peb yuav li no xwb, yuav li qhov peb tau pom no xwb na yom. Yuav li qhov peb tau pom tus lub xov nej pom tus lub xov khiav yuav li daim duab, tus poj niam hnav tsho dub dub ntau, tus poj niam hnav tsho dawb dawb no xwb yom. Ces peb mus kauv rau ntawm uas sab xis ntawm no, ntawm lub ntsuab ntsuab, kiag lub ntsuab ntsuab no na. Ces peb teb zuaj rau na, tib zuaj rau yom. Ces thaum no nws dub dub los, ces nws dub dub li no na, nws dub dub li no los, ces nws dub dub no ces ib pliag saum no ces nws yuav laib rau koj na. Kab dub dub ntawd twb khiav nto ne yom, kab no twb thaum twg nws xiav, nws tsis xiav nws dub dub no lawm ces thaum no ces txhwm tau tias koj mus ua laib lawm yom, koj mus ua, uas koj mus kho koj daim video no laib na. Ces tiav li no xwb na yom. Ces yog ntawd tom qab no ntxiv ces koj yuav xav mus ua dab tsi yom, ces koj thuam nram qab no na, koj tsum tau thuam nram qab no. Ces nyob rau ntawm no ces koj yuav mus ua li cas los kav chawj koj li na yom. Koj yuav mus saib xuab moos saib li ub li no los nyob rau hauv no tag yom. Koj mus saib xuab moos tej los nyob rau ntawm vib thi no tas li na. Ces qhov thi video no kuv ua txij li no xwb. Yog thiaj cia siab tias kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws nej soj soj kuv los txog thaum kawg no, xav kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Twb twg ho los saib txog thaum kawg no los thov los pab nias subscribe, tias pab nias tib tas, tias pab nias sub nias kom like rau kuv thiab, es kuv thiaj ua tau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws peb tau saib mus lawm yav tom ntej. Es sawv daws sib ntsib nyob rau lwm thi video. Sawv daws nyob zoo.